Legroni phaisa nang tini tama no tama style khlai sira bakna khlai ra ha kusa kili bra phung te diba nang khaga masari rok kereng sibo ekdom ha bubung phasale mai sa ha balla khate kili khate za dodok dedeng ne boma mai pran phasak lai bono bokolo tini naiti da seba khlai tei rok khana kuti rok tuisa ro Malay nengkerak, nengkerak mau nengkerak gas, gas hai gas, hai gas tuh naik tuh manis sal thalai emon bagasinya rok lai sal thalai se bobar baro, aro sapai rok lai sal thalai se bobar awon thangkalai thango, mohlai sal thalai se bobar baro. Corona sa tongo jinga bobar baro khatini borok hairok khamba system naidi thain tongo tabok knopia naidi cycle kala ya ulta sini neta ulta pitau haneng go cycle kala para borok siring ki ha groi lai angbo saktoi tong thokjagia para phan laiba mai boran khaksa tani lai okra serok hoite sikla hoite joto okra rok hoite joto mai boran khaksa para borok siring ni bagai ang yang kubur jiteng khaile jaito ha yang dawan tia phaijak tabo halai tan la ane serok bo tuition thajak tini bai nobo sabe tongnia siring tamani bo tini ekdom tong thokgia lai tabok soya kari nai tongni ani blog video hame Hey, Hami, ya, Hami, oh, lagi besok tong thau gue besok tong thau Hami, ya, angku, hello guys, selahi, Nunu, arah kai dong, jah, sini saksa. Ba mo itong ha tete rob te ba bale balak lai ba yang utong saksa ka bagam ya do ganjung la video play di honi ma mission bagai ang arong no joto suoi akoi mosrok jira rok duina gulo rok hagai pandong no hele bede ha ani dini honi mo ha a pot ki hano ngai shongani sele ha mo pot kai dekam ra pandong no lai baklap klap lai sa pandok lai kupuza nong ba hakanai mo tok tirok nai tok tija mo lai pandok se pandok kupuza lai di ani dini lai gradi dini lai nokha dretal ka satal keceng kai noi to ha tanin lai kanap sal balla kai tung nei ang asa khlaiya lai mela borok toro borok rami aro point to ha robarami harang pusharo kuri ro to ha wateni bai watai salo phelai jokhon phurung no horo phelai phurung la bo phangki shipini bai rami on to nai yang tal kasho mai to kanap sal to nai ong they already more khana irak khapna like ini ane blog video seperti nonai jotono horga